Yiwen, sin, tlata. Yufa! Ah, wacu isuɣ? Aznaw di, ha? Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Ah, wa setḥam waqil. Ah, wa keččini ad tt-id-tawiḍ. Ruḥ. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Saḥit a les jeunes. Ad d-tiniḍ awal-ik, vite fait. Sslam-ik neɣ acu? Ad sellmeɣ ṣṣḥab Leqṣer. Akken ma llan. Akken ma llan. D'origine. Sya amek ad yaweḍ ma yebɣa. Akken ma llan. Tanemmirt. Bni Manṣur akk. Akken ma llan. Bni Manṣur. Ameqqran amecṭuḥ. Sya amek d ameqqran. Tout le monde. Sslam n At Muḥli akk akken ma llan. Muḥli, sslam d ameqqran. Sslam ṣṣḥab Uweqqas. Aweqqas, en général akken ya. Saḥli. Sslam ṣṣḥab n Tmeẓrit. En général, tanemmirt-nwen. Qqim ad d-ihna. Saḥitu. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqerru! Ah, mačči d aqermud a les jeunes. D aqerru, ah. Ay as-d-nɛawed ihi. Ma dernière volonté. Inchallah ad tseggem tmurt. Inchallah. Voilà. Ma mmuteɣ ad as-yemmut d amjahed. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqerru! Yiwen, sin, tlata. Yufa uqerru! Azen-awd mliḥ. Ruḥ. Ruḥ. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqerru! Akka teḥseb yiwen, sin, tlata, nsuɣ yufa uqerru, ad tessin, ha? Akka. Yiwen, sin, tlata, yufa uqerru! Bon, azul fell-awen, axir, ihi, dagi, srid seg Umecras. Bon, ad nseqsi les jeunes-agi. Amek tiyim a les jeunes? Ah, wa ixuṣ. Yiwen, sin, tlata, yufa uqermud! Ma sha Allah, a xu. Allah ibarek. Cḥal ka teswa ṭumaṭic-agi, a ḥbib? Ṭumaṭic, 20 000. Acu i yefkan? Ah, acu i yefkan, ṣṣeḥ. Cḥal ka teswa mangetout-agi? Mangetout 20 000. Acu i yefkan, ah? Ah, oui. I ticcert? Ticcert, 80 000. Sérieusement, d'abord? Ah, 80 000. Ini wallah. Wallah. 80 000, a ḥbib. 80 000. Voilà, tu es riche, ça fait que keččini devant un trésor. Yefka-k confiance, teqqimeḍ tama d ticcert, normal. Yiwen, sin, tlata. Ah, wa, qad tsuɣem mliḥ a les jeunes, tsuɣem ara. Ad d-nɛawed. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Voilà. Ad d-awiɣ acu ad tekkiḍ a keččini. Ensemble. Yiwen, sin, tlata. Yufa mliḥ, yufa uqermud. Akken akkagi. Yufa uqermud! Voilà, comme ça. Ad tekkiḍ a ḥbib? Wala ṣṣeḥ. Ṣaḥ. Ṣaḥ, a les jeunes, la jeunesse. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Ah ouais, ixuṣ, ɛiwdet-as-d, yeɛni. Ur isuɣ ara uṭuṭaḥ. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Voilà, akkagi bien, saḥitu. Tberdeḍ, ah ouais, tberdeḍ keččini, ha. Keččini tberdeḍ. Yiwen, ikul, ikul, tous, tous. Aya. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Ah ouais, ixuṣ, ixuṣ, ɛiwed, ɛiwed. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Voilà. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Ma kaka, amek teɛkeḍ? Amek? Yufa uqermud! Ṣaḥ, ṣaḥ. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Voilà. Tura ma yella d ṣṣeḥ yufa yiwen uqermud, akka d iɛedda di tedwilt, ad neḥseb yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ, yufa yiwen uqermud, ilaq ad nsuɣ. Ur nsuɣ ara cwiya. Qerreb kan a ḥbib. Ad neḥseb yiwen, yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Ah ouais, ixuṣ, ur d-tsuɣeḍ ara kečči. Yufa ara. Ad neḥseb yiwen, sin, tlata. Ad nsuɣ, yufa uqermud mliḥ. Yufa uqermud. C'est-à-dire, ilaq ad nsuɣ, qerreb-d keččini. Aya, aya. Yiwen, sin, tlata. Yufa uqermud! Voilà. Voilà, c'est bon. Akka, oui. Tanemmirt-nwen, ih. Kama dina d lxir, oui. Yufeg-ik uqermud. Wallah, rxas-as-d ar dagi. Arwaḥ tani. Arwaḥ. Iya, iya, iya. Akken-as namek. Arwaḥ tani. Iya, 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 iya. Ur tettugad ara. Ha? Arwaḥ keččini, mačči d Anef-as, anef-as. Acu d-tenniḍ? Wacu neɣ di ččaɛṭa? Dagi ddiɣ-d dagi. Bon. Aẓ-d cwiya, aẓ-d. Akka bien. Ih, ha. Akka bien, ih, ha. Nekkini. Akka. Akka. Ha? Voilà. Ih, mliḥ, ha. Yiwen, sin, tlata. Yufeg uqermud! Awas d-nawi, ur tsuɣeḍ ara keččini. Awas d-nawi. Yufeg uqermud. Voilà. Yiwen. Ur tsuɣeḍ ara. Ur tsuɣeḍ ara. Yiwen, sin, tlata. Yufeg uqermud! Voilà, akka bien. Akka s yessefraḥen, yessefraḥen s waṭas, s waṭas. C'est pas grand-chose, hein. Un peu de volonté, nɛawen tikkelt, nessizdeg tamurt. Tanemmirt a Dda Ɛli Ɛeẓẓi. Tikkelt taneggarut, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ yufeg-aneɣ uqermud-agi, ma tzemreḍ ad tsuɣeḍ ciṭṭaḥ, neɣ tsetḥaḍ, d'accord, oui. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Voilà. Ma d ṣṣeḥ, vraiment. Ma d ṣṣeḥ. Arwaḥ ar deg, arwaḥ. Yerna ma ur d-teẓḍaḍ. Voilà. Ẓer imi cwiya, amek s-teqqareɣ. Qqareɣ-as yufeg-aneɣ uqermud. Yufeg-aneɣ ucebbub, yiwen, sin, tlata, yufeg-aneɣ ucebbub. Voilà. Yiwen, ad ḥesbeɣ yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ yufeg-aneɣ ucebbub. Ṣaḥa. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ ucebbub! Bon, ad nẓer amek tadwilt, amek teddu. Yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ yufeg-aneɣ uqermud, iqad-is umɛellem-agi-nwen. Ha? Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Ah, ur tsuɣem ara mliḥ, ah. Wallah, iqad-is ila, unnas ur d-yeffiɣ ara. Ay. Ruḥ, ih. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Coupé! Coupé! Coupé keččini! Voilà! Tafaska tamezwarut n tewwurt n Lansar, qqaren-as tafaska n leɛyaḍ, nsuɣ dagi yufeg-aneɣ uqermud, d gma-tneɣ Ḥasan i irebḥen. Ihi Ḥasan, premier prix, ar ɣur-k ihi. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Yiwen, ikul, ikul, ikul. Aya. Yiwen, sin.